Hola, mi nombre es Diego Bosquet, yo soy de Mendoza, soy director de coro, profesor de historia de la música y etnomusicólogo. Antes que nada quería agradecer a la organización del Festival Alumbranzas porque para mí es un honor estar aquí presente y poder comentarles un poco sobre un trabajo que me ha llevado varios años, un trabajo de investigación sobre la tradición de mujeres cantoras de Malargüe, que es una zona que está al sur de la provincia de Mendoza, en el centro oeste argentino. ¿Qué fue lo que me llevó a trabajar sobre esta tradición? Hace algunos años, algunas décadas podría decir, solía ir a Malargüe rastreando instrumentos sonoros arqueológicos, que era el tema de investigación mío en ese momento. Y me contaban que en el campo había una tradición de unas señoras que cantaban. Y bueno, eso me generó una cierta curiosidad, pero quedó en eso, quedó solamente en la curiosidad. Yo seguí con mi investigación sobre los instrumentos arqueológicos. Y bueno, se dio que varios años después tuve la oportunidad de hacer un máster en etnomusicología en la Universidad de Maryland y allí tuve una excelente profesora que a la vez era la directora del máster, que era Carolina Robertson, una gran referente mundial de la musicología con perspectiva de género, y podríamos decir que ella fue un poco la inspiradora para que yo pudiera encarar el trabajo con las cantoras de Malargüe. Pero también se dio otra situación, el interés del municipio. Y esto era muy importante, el municipio de Malargüe, porque para hacer trabajo de campo necesitaba adentrarme en una zona bastante inhóspita por caminos que no eran caminos casi, eran a veces huellas imposibles de ir si uno no tiene un vehículo adecuado, entonces necesitaba de ese apoyo logístico de la municipalidad. Bueno, cuando comencé con este trabajo, desde ese primer momento podríamos decir que empecé con un largo aprendizaje. Aprendizaje porque me estaba enfrentando a una tradición, a una cultura misma que era bastante distinta, pese a que estamos en la misma provincia, a lo que nosotros podemos observar acá en el norte de la provincia de Mendoza, pero a la vez porque yo tenía que respetar a, a estas señoras. En principio, eh, respetar sus tiempos, respetar sus códigos. Yo venía de afuera, venía de una ciudad, era hombre también y estaba trabajando entrevistando a mujeres, así que, bueno, fue un trabajo de mucha paciencia. Pasaron varios viajes hasta que ellas empezaron a desempolvar las guitarras y empezaron a cantar. En los primeros viajes no pude escuchar nada todavía. Y a partir de ahí ellas empezaron bueno, a tratar de recordar canciones que ellas habían aprendido, porque acá se da una situación particular, porque esta situación no era alentadora. Ellas habían dejado de cantar hacía más o menos unos 30 años. Entonces, al momento de empezar mi trabajo, ellas no estaban cantando. Entonces empezaron de a poco a recordar cuáles eran las canciones, las cuecas, las tonadas. Y el aprendizaje también se dio porque tuve que librarme de muchos preconceptos. Nosotros, por la formación académica, el hecho de vivir en ciudad, de pronto al hacer este tipo de trabajos tenemos que estar muy abiertos a encontrarnos con situaciones que son muy distintas, con conceptos que no son los conceptos que nosotros manejamos,
con criterios de excelencia musical que son totalmente distintos a los que nosotros tenemos. Así que fue un trabajo de aprendizaje muy, muy interesante y muy largo. Durante el trabajo yo noté que, bueno, estábamos ante una situación bastante lamentable porque en esa zona las cantoras eran las encargadas de la música antiguamente, de toda la música en todas las fiestas. Pero con el tiempo fueron desplazadas por los hombres. Pero lo más lamentable tal vez es que ellas se avergonzaban de ser cantoras. En este momento, el momento que yo estaba haciendo un trabajo, o sea, como que eh, sentían un poco de vergüenza y más si estaba la familia, porque la familia, precisamente la familia, también se avergonzaba de tener una cantora en la casa. Estoy hablando en general, obviamente no fueron todos los casos. Y bueno, junto con la investigación emprendimos una tarea de visibilización de esta tradición. Primero con la edición de un CD con grabaciones de campo, después con la organización de un encuentro anual de cantoras en la localidad de Ranquil Norte, que está en el límite con Neuquén. La inclusión en un programa de la UNESCO, La Voz de los Sin Voz, se llamaba ese programa, que fue creado por el recordado maestro Miguel Ángel Estrella. También se hizo un programa para el ciclo Pequeños Universos, que se difundía por el canal Encuentro y que conducía Chango Spasiuk. Entonces, bueno, toda esta puesta en valor, podríamos decir, de, de la tradición, hizo que, bueno, ellas entendieran que lo que estaban haciendo era importante y entonces la situación empieza a cambiar. De pronto las cantoras empiezan a estar orgullosas de ser cantoras y las familias también pasan de avergonzarse a estar orgullosas de tener a una cantora dentro de la familia. Esto para mí fue una gran alegría porque mostraba cómo podemos ayudar a los musicólogos de una manera concreta en la tradición. O sea, no solamente a través de la producción del conocimiento en un paper, en un libro, sino que en este caso había un impacto directo sobre las propias cultoras. Veía que la alegría era esto, ver que una tradición que estaba virtualmente extinguida empezaba a revalorizarse. Pero lamentablemente todo este trabajo ha estado muy condicionado por las instituciones. Cuando la municipalidad en una gestión posterior dejó de interesarse, esta tradición que estaba revitalizándose empieza a tener una regresión, podríamos decir. Y esto mm, me llevó a plantearme algunas nuevas preguntas. El éxito de las cantoras se debió a la novedad, al exotismo, al hecho de que estamos descubriendo algo que no conocíamos, porque cuando, bueno, pasa la novedad, ya no interesa. O tal vez interesa, pero como una pieza de museo. Y sabemos que las tradiciones no pueden ser piezas de museo, tienen que ser algo vivo. Entonces pienso, ¿cuál es el rol de las instituciones? Las instituciones no son las responsables de mantener la tradición, pero sí de acompañar a la tradición. Eh, ¿Tanto peso tienen las instituciones? Yo creo que sí. Y eso es justamente lo que he estado trabajando últimamente. eh, Porque al tratar de entender por qué las cantoras dejaron de cantar hace ya unos 45 años más o menos, no me conformé solamente con, bueno, decir que fueron desplazadas por los hombres. O sea, traté de buscar algunas otras causas, incluso algunos motivos me solían dar en la zona de las propias cantoras, pero había una cierta coincidencia en que la tradición se fue perdiendo en todas las cantoras
al mismo tiempo casi. Y mi hipótesis es que hubo una represión simbólica por parte de la dictadura militar. ¿Y por qué la dictadura militar estaba interesada en que esta tradición no tuviera lugar, que estas manifestaciones no fueran públicas? Porque esta tradición se consideraba chilena. Y era época de mucho nacionalismo, pero a la vez también la época que estábamos a punto de entrar en guerra con Chile por el conflicto del Canal de Beagle. Si bien no hubo una prohibición formal a través de una ordenanza, un decreto, en Neuquén sí hubo en un pueblo una prohibición. Aquí hubo en Malargüe una campaña de desprestigio hacia las cantoras, pero también hacia otras manifestaciones culturales de la zona, en pos de una deschilenización, ya que está en una zona limítrofe con Chile, justamente, y en cambio se promovieron los valores culturales argentinos. Bueno, estas son las cosas que suele hacer el nacionalismo. Bueno, queda mucho para hacer en el futuro. Las cantoras de Malargüe tienen sus propias características, pero también tenemos que entender que son parte de una tradición más amplia, compartida con el norte de Neuquén y con las cantoras de la zona central de Chile, que esa zona sería el origen de esta tradición y es justamente desde donde salió Violeta Parra. Entonces, indispensable estudiarlas en conjunto, olvidándonos de los límites políticos, que sabemos que son siempre artificiales y que no respetan a los límites culturales. Entonces, sería importante hacer un trabajo conjunto, un trabajo coordinado para tratar a toda esta tradición como una unidad que exceden justamente los límites políticos. Y por último, creo que tenemos que seguir buscando los medios para que esta tradición continúe. No porque nos interese a nosotros, digo, ya sea los investigadores o la gente interesada por las culturas en las ciudades, sino sería importante que la tradición continúe por las mismas cantoras, por ellas mismas. O sea, esta tradición es importante, es significativo para ellas. Entonces creo que habría que buscar la forma de que ellas no dejen de cantar. Bueno, muchas gracias.